E se sile mo Timoteo, a lua Timoteo. Mata upo tolu. Ole tasile va ngo le wonga lua mai ti Apollo termine taun mam lam mala ingo le tua. Ele va o ia I meia mele taun tatu lo ona mele le wo tupu termine. Mantua termine lo tatu ia yo to aso o to termine. O ele isi ele inisi termine fa nga ina mo le tua. O termine wo tatu ia. Ai fai tawina la le ia le lua Timoteo mta potolo. Lo yele fai po lua lo fa pe mai. Tato fai ta fatasia ia awa e avea tangata mai ya lofa ila tou ya ila tou. O e mana na o itupe. O e loto vi. O e fa maulunga. O e upuleanga. O e le fa longo I matua. O e le fa fetai. O e a mio leanga. O tasile meo le uanga a matana so fire ti Apollo tangata te mine. O le a tau mawhai ina ia aune I maua le loto whaftai. Ai o tangata o le atua pe ono taua. O tangata e iai le nganga I whaftai. E fie whaftai so se mea. A tatu wawa aile le te mine I le o whaitau natu whai mua. Ai ia e loa o oe le nei mea. O na aso e ngata ai. E o mai ai aso whai ngata. O aso la nei. O aso ngata ai. E o mai ai taimi whai ngata. E o mai ai aso whai ngata. Fai mai lolo fai polua o sila ia meo le lava ai le vai tau nei mua e avea tangata mai a lofa ia ilato a lofa u ia tia a lofa u ia selfish wa lofa tangata ia tia o le fai to e lofa tis tangata o mele tauna matalai ma ia langona a ingo le atua ele tauna tupu melea ono le ia tatou le atua haleluya au nei tupu melea o le lofa tangata ia tia ai fa ngalo ni stangata fai mai o aso ngata ai fai mai ia I loa e tatou menei o aso ngata ai e o mai ia aso fai ngata sa lo fai polua o wa e avea tangata mai alo lofa I latou ia I latou o e mana na o tupe ia le ia se manga ele manga se kupe ai e ele winga onga le au mai ele le mele tanto mana tua fo tala polo avea Timoteo ole mana o le tupe ole bongai le o meleanga ai le ole tupe le bongai o meleanga ai ole mana o ia the love of money tanto mata nas fateta inga na tamai o mele tele io tu pulanga lawa fa tau o la tino ole mana o tupe tele io tangata lai fa tau me fa saina e ele mau te mana o te so sone toile fiafi nei na ia sila fia la ingo le atua a ona fa tau fa te tainga o lai fa pui tangata o la au fa saina a ena tala tangata fa pia o la au uma na faia le atua la mela leanga ia le lau tala no atu eti oi e le I faia le atua ni la au leanga fai ele atua la au le lei mea uma matangofie ai ina uanga sala lole lalolangi ma paulo lo tangata fa mai tala tuspai ona tutupua e lole o la au tuitui ma meleanga uma lamba lona winga nga oso mai la au e tonu ina ua paulo tangata ai perfect ale fo fanga le atua ia o ila lai alo ia istangata se me uma fai ele atua ele sao ona na fai ele atua me uma perfect ai ina uanga sala lo tangata saulo mai o fesi na faina le atua ma ele fai le atua se ma ala menga lenga sau ton na sau ina ua faina tangata na fai le atua marijuana awara tala ia tangata mai ia me mo ko pese va pese me uma fai le atua le me uma nga tutupu na fu mai langa sala o me na tutupu ina ua pa u me le fai ngotus pa ia the curse of the fall o le malaya uma me le ma fu mai mafu mai langa sala tangata lela e o foi la mele a lo fa tangata ya la tu wa manatu e folava tangata nga o wi ala o le ya afia tsis tangata sime o le sime sile o le afia tatom ta foi mai avea tangata mai lo fa ya ila tu o e mana o tupe ya o le mafuanga o le foi mai tu spa yo e mana o tupe ona ina e so sani mota to mana ingo le tua ele ia tangata le mana o se tupe e o fai au mana o tupe e o tangata uma mana o tupe o le fale le a sisile ia mori o le tupe ai e ele winga onga le tau mai o le faanga ina se ina o le tupe
lana mana o tangata I tupe. Ona iei me le sa o mana o whai ai. Tana la tuspa ia. Ele o le tupe le po ngai o meleanga. Ai o le mana o I le tupe. E isi tangata vai kuro milio ngea tangata ia ke ia leo kuku e lia nganga. Kule ia kulo I kua al o lo kofinga. Ki ngā vai ko se alu koko e alu suka usanga marko inga milio ngea waru koko e kule ia ia isia. Wafo ko e kasi vai aso hoki ai mawaro ile. O le po mana o le tupe. O le po ngai o le meleanga. Ai le o le tupe ia makua sekia tupe wa o le au ona o le taule lea o ngā. Amen. O le tupe ia o ngā. Ai se lon fa ngaina. Fai mai. O e mana o tupe, o e lotovi. Tasi le mea o le la tau aliani mai teimi nei. Ai tau no mata alia ai tātou. Ona o aso nei ngatai. Tasi le mea o le tau aliani mai I le vai taule nei. Wa mata na tupu. Mana o tangata I vi inga. Mana o tangata e vivi I atu tangata ma selu la tau ma tu o tangata la tau lunga. Mai o whainga kakalea sore ia amu ia oe ma. Kam whai se o mana o tangata I vi inga. Te loa ia tangata tu spa ia le sa mana o vi inga na atiola anufe. O mana o vi inga. Nga sawara angelu eu. Ia u mele kua la angelu. Ai whikolofi melo mangufe airo. Mana o vi inga. O le mele le utupu te minei. O nisi mea. O e wha maua lunga ma e upureanga. O aso ngata hai. A tato mata le lei te minei. O aso nei ngata hai. Tato whaalongo longola I tangata. Ola, e o ka mai ki a kalongo mai wa varus furu makua upo e whakoa rima kausanga le makua. O le mela le tau no matahala ai le a inga o le atua. E le tatau I a tatu ngā lulu e whaitete ona o leo tala notus pa ia. O aso nei ngata ai. O mea I e ono tū lai mai ai. Mana o tangata vi inga o e wha mau lunga. E o ka mai ki o wha mau lunga fo. Fia tangata o wha le tō nunga ono wha o lima mai. Tā mai le news se furu fitu tau sanga o stau le o mō lia se furu vanu. Tūpulanga tala vau. Hallelujah. O e upureanga. O resi lea mea motua I a matana ua tupu yaso ngata ai. O resi ngata mokuale I loka use upurelei. Nga upureanga. Ona o leo tato iai vai tau ngata ai. Ai le wha apea ai a hinga o le tua. Say amen. E le wha apea. Upureanga la langi e le malama. Ai upurelei per whanau o le tua. Amen. O resi me fai mai. O e le wha longo I matua. Whawhetai o lo iaini whanau a lofo I matua. Sei si mai limo tātou whanau. Sei si mai tātou limo. Whanau umai le loi whalwhale nei. Hallelujah. Whalongo uma tātou matua. Aia. Wale mele le la ani ali mai taimi nei. A matana le whalongo whanau I matua. Ai mai se le atari po la fine fo le o le ngale wapoko waka mai. Kau whai akolosilo makua ai. Makang whaale ali mai le akamai. Makang whaale ali mai siri visenga su lua, mai siri visenga su kolu, mai Peresipi. Ne hai. Pe atamai, pe fia whaelonga, e ta tauan whaelongo. Ia, dad, mama. Mau mai tātou whanau. Po le ala vor tātou atamai e iloa e atamai alo tamai a oe. Hallelujah. O mea ia o lea matana tutupu vai tau nei, e ali mai ai, o aso nei iloa ai, o aso ngata ai. Ma le mea siri la lenga le manga ia, o amakanga maua o e le whaftai, vai, si siri fore iai. A wā e a vea tangata mai a lofa I la tau ia I la tau, o e manana o I tupe, o e lotovi, o e wha maulunga, o e upureanga, o e le whalongo I mātua, o e le whaftai. A o le anganga o le asone nei, o le loto whaftai. Thanksgiving. Whawhetai so se mea ua maua. Langa o le nganga o le whatuna o le Israel. To anga whawhetai. Ai a whaapea o taita o ua maua le nganga le angale o le leilo whawhetai. E ta tau o not whawhetai. Ko e tiun lo fo le channel laki TV. To anga whawhetai. Pa whaapea sa le fia whawhetai. Ai ta ua le asol nei. A matai lon to whaola ola le loto whawhetai. Say amen. Whai lo tua oi to whaola ola le loto whawhetai. Hallelujah. Awa whawhetai tangata o tele tangata whatelonga I se mea tele o tupu whatoa whawhetai. Whasanga ilo mal palangi whapea makua peki ava mai se whai whawhetai. Whawhetai lava lea tua. Whawhetai lo ona ua maua lei ala po o le hai.
Whawhekai le ia, whawhekai le elengi, whawhekai sos kamako, whawhekai le vai moa, o le alawa le me moa whawhekai sakawhai, whawhekai le whali fuuru, whawhekai ia sos e mea. Lango le maunan tato a matatai au, whawhetai I mea umalawa, a wā whina ngalo leo le atua. Say amen. Ia mana me munmuni, o ea mio le anga, ia. Hallelujah. Whawhetai e whaoratanga leo tato iai. Ve ia le li I whaoratanga leo tato iai. Leo inala leo tato a matamata mai iai. O tangata o le atua, o tangata o le whawhetai. Ia e loa o oe o tangata o le whawhetai. O le maalia ia o le atua le tato tau one. Tato atu I le whato o le atua. I tangata o le atua. Tangata Israel. O le tangata Israel. E whawhetai ai so se mea. E whai tau langa I le atua I so se mea. E whai tau langa whawhetai. E iei mea tau langa whawhetai I Israel. E oi le mea ai e whai tau langa o mea ai. O le mea inu vai. So se mea inu. Whai whawhetai I Israel. Israelu e o le vai inu e o le mea ai e o fua whae le leanga so se mea e tofu lava mea ma le whawhetai le tangata e peru I lo nātua ia I loa taun whape nā tātou la inga o le li la lava I povai whawhetai o nā toi ngā mea ai whawhetai fua whae le leanga whawhetai maua fo se mea te le whawhetai maua sta vale fo whawhetai maua pese vai fo whawhetai so se mea le la tatou va ai atu nei upu ia pe ona u tano tu tai au hallelujah o mea nei e fia ia I Israel le la tamo faifa emo tu lunga tatou screen pe fa pe la ready tatou e se fulu male ono mea e ta ua le fatu le Israel ia on tatou fai o te lolo nei tusi e fa atile na tupu tatou a nganga whawhetai I le atua hallelujah ia ya makalonga sa tatou ya upu mua a se sila upu mua nei lunga hallelujah o le upu na e tau o le upu o mea upu umana o upu ngana e peru ya se sila ia le upu na o le sepa o le winga le upu lea o so se taulanga lava e whaia Israel na ia manu o fasia o le taulanga so se mea o le alava tuanga me whai ai taulanga e whai ngoa le Israel o se pā me mua na e iei le loto le Israel I lo nātua langa o mea ia wa uma o taulanga uma lava na whai le Israel I lo nātua e te lei o le mele sauni mai le atua e whai mo le tangata taulanga na saunia e le atua mo le tangata mele e tā ua ia tātou le me ta o le whawhetai ia o le upu mua se pā longa lua o le ola means a burnt offering o le taulanga whaamuina o taulanga me manungi whaamuina o taulanga a susunu le taulanga le au mai ei whau le whata tafu le afi mai maripovi fai ia taulanga ta o le burnt offering fai ngola le Israelu o le ola ia saulongo kolu ia sei umonga o le si taulanga le ta o le taulanga o le ngasala a sin offering ia le tau vai hata means a sin offering o taulanga fai a ngasala Israelu o saulo fai taulanga fai le taulanga e tamu fai fa mangalo ia ngasala Israelu e fai ngola o le hata ia saule stato taulanga Hashem means a guilt offering o le taulanga mo se wa vai o se e se taulanga mo le sala e se taulanga mo sasi wa sasi fo ia wa se taulanga wa se taulanga mo se a guilt offering e fa ngole o le Hashem ele ai mase me misi le Israelu ma la maftanga ile tu me uma faia avea mataulanga fa hali atu ile loto le Israelu le tua saulo na lima shalom or taulanga or file mu peace offering ia ona te le fa matalanga o meia ai na tato nga ia tu ia sau sistemi ia tato fa ma tato ho me te tas
ole shalem ole peace offering taulanga le fai file mu taulanga ole file mu ta ua ia le va ole atua male tangata tupu foi taimio Samuel ne foi la e ta tauana ia ta tau te o me uma ia lo fa tanu ina le atua lo na nganga pa ia tonu ia ta tau le peace ia me uma lava ta tau watu ile melo na ono ia hallelujah o mele le tau tala no ai ne sa le upu nai lunga se pa toda rona winga o le thank offering which expressed the gratitude of the giver la winga thank offering le taulanga le lot faftai e fa matala tuai le loto le tangata hallelujah me ua faia ne fai mai tala lea which expressed the gratitude of the giver e fa matala tuai le loto faftai le tangata o le na te faia a fa pe o a ule faia taulanga lea o le winga taulanga le o le loto fafetai e matua fa matala tuai le atua me ia to tono lo loto e tusa me ua faia ia te fa ingoa la e pelu o se paha toda o le tota o le thanksgiving me le lenga si limo tangata ma failan faftai le atua e fa ilo tuai le loto gratitude o le loto fafetai fa matala se me ala to tono le loto tangata e anga ia tuai le atua fa pe atu le atua fafetai e ola a kakula ua ngi me o fai le atua ta won tato fafetai ano no ha i me o fai le atua mo tato hallelujah melong fitu le ngole le un fai ngoi na pa la ngi le fel wa isolo ko ngol kakufa net hapa means free will offering because of some blessing free will offering o le taulanga i le loto malie te lo isi me ye tauna maua tangata o le taulanga le loto malie pe o mele sa o offering nei o se me ua malie ye lo loto fili ye lo loto malie o la lava toinga me o fire tangata e fai malo no loto 40 e fo le lei le winga lo le upu net hapa fo ai ma le loto ua ato tono malie hallelujah fai la ia le mele ta free will offering ono o famanu yanga le fai ngoi tato palangi le fero roi solo net hapa o le taulanga o le loto malie o na o tamai tailia nala na o mai ne tato fale o le free will offering to ina mai lava ma le loto ato to o malie o fawai o se taulanga tangata le wa fai ngoi lo o le winga le lo nengo o le melenga lenga o mai ngai net hapa hallelujah o le fawai ma le loto o malie la lava ia pela o fo ai mo tangata fo ai to me ai fo ai to tupe fo la lava tonga me fatino fo ai o le free will fai ma le loto fia fai ma le loto o malie fai ngoa le Israelu o le neta pava ia le ai ma se me misi le Israelu e fai e tau langa ile tua hallelujah lona valu minha o le tau langa o me ai meal offering aona tau samil tangata Samoa ia se longa sa fa fa inga fa fa lo kua o se foi tangata ai fa inga le se lo kuranga la kumo mara ke kilo mai ali so wa enu la le e fai al fa ftai le tu fai tau langa i me ai ia la vat me tau samil ta tau o le pe fa falawa pe fa fai e fai ma tau langa fai lo tuai le tua me o fai ia mo tato walanga fo ai uma le tua fai ngola o le minha o le taulanga i me ai meal offering vai fa taulanga mai Israelu me ai taulanga le la ina fia tatou si o tatou li langa o le taulanga le fai le os taulanga ma le tangata o le sau ne fai taulanga i lumo le atua i lumo le taulanga i lumo le atua o le talo taulanga lulu mele lena si limo le kefshano ma talo ile atua e ui na tatou le va ayatu ile atua a o tatou o tupu ma o si taulanga a tatou o si taulanga ile atua le fa ingoa le mele o tiniupa o le taulanga talo o taulanga lulu mele lena si o tatou lima talo atu ile atua
E tu Lord tangata ilumo le tua. Hallelujah. Failo tuai le tua connection o lima e sau ele mamalo le tua failo tuai le tua me io tato loto e le tato talo fa pe. Ta ua ye lumo le tua e le se taulanga pati o tau tuspaia. A tatu mata nei e se fulu ma le iva me e na fulu ono le unisia e le ima se me taulanga pati tonu i fai ngā taulanga Israel pe ona ngana istanga mai sau taulanga pati le ai ele taulanga pati ona e tauna maua tonu Israel taulanga lulu taulanga talo e maua a taulanga pati sau ele o maua tonu fa maunga Israel me nga leina le fai me le mai sau taulanga pati na nga ele e se me fa pe ngar kuspai paua io me se furuiva nga suongo me yo tau atua al melona al melale na iva le wave offering a pati tangata pati time of praise pati mai pe a e fia pati fia o le sign por simple o le fia fai longo o lumo le atua ai a fai lo le worship e lunga lima fa nga ina le offering ta o le tiniupa po o le wave offering o le fesanga inga le tangata ma le atua e le fai fa sanga tangata le atua ai watu mana me fa pe. Say amen. For your own information, for our own benefits, it's a tau on tato mamla malango. O fele sa wele ta ingo tato. O le meta fe ma Jerusalem mai o se menga fau tato ne. Na amata ma Jerusalem ma fa solo ma Utayam Samaria say o tu ingo lalang o Samoa o le siva hengo tu ingo lalang. O ila o me uma ye tau te fai o me na tafe ma Jerusalem ma. Famanu yanga na male upo le tua tafe mai Jerusalem tau te follow ayala langa ile ifa vaea me nei tono Samoa le yo mensa mai Jerusalem o le fina ngalo le tua na tafe mai ka ke muri ayala le au tato va ai mawar taulanga talo hallelujah ya we tato ya lona se fulu tiniuma o le heave offering a faile fasele ele so elule manu e ele vaenga vai ese por tau au por alanga e avela ia le ave ese e faile taulanga e umala e ai e fai taulanga le langa na pe uma fa mura ngao o le taulanga le vai ese le fai ngole tinuma o le heave offering o le taulanga separate e vai ese mai le tino le manu e maua umau le lingo mene pe a mai le tosa no tau te wai e le sta mai fa matalanga fa yai ia lona se forma tasi copan e le scopai fa copan means an operation or offering to draw if I ngola taulanga le taulanga fala talata to draw near o me uma ie fai o alava me uma e la o mai o fuo fa eleanga o alava maukengi o soko o alava me uma fa penga e tamo fai fala talata li tangata ile atua o le mai le lenga ka mo fai mai isko ingo kaino wow mai fuo fa eleanga mo ka mo fai mai ala ko kaino o ha fa solo a ko mai saua ma me mai saua ma me o maukengi mai ma o alava fuo ala au sai lang fa ko anga ngakai ma sau fa solo a ko tamo fai fala talata tu i lumo le atua ai pangalia ele isau se afi hallelujah ia e fai ngola mele ole copan praise the Lord se forma lua taulanga fai le afi ishas ole taulanga fai le afi fire offering taulanga fai le afi mas afa tono le tua tangata fai taulanga ia afa tono mai ia fai taulanga le afi fa sino mai le tua mai se mano aone yeise ila aone yeise se pona fa tono mai le tua ave fea fasi fai taulanga le afi amen fa mai Elia foi vai umar fatana aso ye vai fatamilo ia saulolo le afi miti ia menga taulanga fai le afi ele aisa mea ele fai ali Israel aka koma fa ko ngai mau taulanga fai Israel so ai longa ka ko ma fai pe fa pe le umar kamingi le fai ma paua mele fai tatou o le angai mai sa fai no foa fa na talata lo ko ngi kisa kwa vai fai ngo fie aka ko mafofau ko nei tangata Israel o le kaulanga ma le kaulanga e umai fofoi wa faki ka ngaka fai nga kaulanga
ya le fai ngo fia tatou ngar ko ngeke ko le nganga pa ia nai le tua mai o ta po ile nganga mal fa mauni uma kaula sa uma fa mani nganga le nganga pa ia presa mata tatou ka ape fia ya o fai ngata ulanga e umange o nga mosua e moifo nga muafi nga susungu umame umaifa nge o nga mu povi o me uma ia e fai uma mang uma koi mamangu e vai fai ngo fio tatou taimine taulanga na fai alafi su tolu ne cash taulanga o me inu e masana fai le olive ma fai swau o me e fai taulanga le tu fai taulanga le so elu le tu tatou e lui tauina te lo te leo le lui o mene ia te au wa o ai le inu e tau ona fai faftai o taulanga le tu amen e ona talia e lo le mal faftai wa ele stai me lo tore stangata inu ale lo lai o onga sufa ne kesinga o le drink offering kalil o le whole burnt offering avaku a ko umar mangu a ko susungu fai taulanga ile tua ia whole burnt offering ia ka ua ia nga fu taulanga o le susungu nga povi ma tele yo me fai ia o le fai ngo le e peru o le kalil ia se fulu male lima ia nga haleluya le pona o le famuina o me manongi e famu me manongi le fai ngoinga o frankincense o por incense famuinga o me manongi susunu me manongi fai ele taulanga ine tu e ila le si menga e mau mai ila lo ifor menga pa va ai ila vai nga fulu lima suongo nga o fulu lima o sunuina o me manongi a sfuru ono o le aso le sau ma le mena le leona fai mai tala le atua isko inga konele ua o mai o luma le manongi o taula e mo mole le aso le alua elu fai tau le kot ale kitoranga smoke odor of sacrifice or incense ascending as a sweet savor and supposed to be pleasing and acceptable to God. E talia ele atua le manongi o mai o luma le manongi o taulanga e whalongalongi le aso le papakiu e whape ngā le manongi o taulanga tangata e whai le atua whamoe me manongi e alua e lunga le manongi le namu na le manongi alua e lunga le alai o na fia i le atua matalia e le atua taulanga waila le tahua o le melea e lea ia se fulu ono mea ia o le ia isi vai nga pe fa e pe lima mena ele tusi atua au alava lea tau te iloa e so stangata Israelu e le tai misi o mea uma e o le ai e o le inu e o le moe e o fai ngā taulanga e fai taulanga uma e taulanga mea uma i le atua o tātou o tupe o taulanga o le viinga o le taulanga o le whawai o le taulanga ai o mai e le atua e le whenga inga fau o le tangata o le taulanga fai mai o tātou tino o le taulanga taulanga e ola e pa ia e malie tātou tino o le taulanga wa le au kava uma le tulanga leo le hope and offering le sau vanga sulima wa tu atoa tātou lunga le fata le tau fai mai o le taulanga e ola e pa ia e malie e lumo le atua. Say amen? Yeah. Tato vai la sane le tau te fapito le mele tau le vaengalo na ono le tau le thank offering. Hallelujah, which expressed the gratitude of the giver because of some blessing. O a fafeta ye le tangata o le atua I le atua I mea po famanianga o faia le atua mo tatou. O ilo o e manuia. Ia ilo o e manuia. E ala lana fafeta le tangata le atua o manuia. Ia ilo o tangata manuia fata alo fo lo tua o mai fai ai o ta o tangata o fa manuia ina. Hallelujah. Ta o tangata fa manuia ina. E ala lana fai taulanga le o le thank offering pole toda ile atua. Ona o le manuia o tu ina mai le atua mo tatou. Ona fika lo le tangata fa pe e le fa fitai fa ne fa filanga o le fo mission ne verso manuia a fa fe manga va kong manga va fa fa fe le mana va ina tangata fa fe me o fa ia le tu mo tatou a le taulanga e ala ya keriso ye sun fo ai mai mo tatou
ai ana taulanga tau fa pe fai tatou faftai ono le ai tu maule ola man malos se amen se so vale anga ile mumuko nito le la vatu nai mau tatou fa ma vai lo nevia awene ngalo lo fie fai taulanga ye lo fie fai taulanga tele yo tangata tu le tangata fai taulanga tu le ana tupe vai fai taulanga ia na lava tu nga tupe ia ele nga okupe fai taulanga momoko nito mta pasuma lima tasile vaenga silion faftaile apostolo ta vitale ke o ya wa ia o fafsenga tangata champinge mal fengeng toi faftaio ta vita al fengeng fo o paulo le matwa silion faftaile fengeng fo fa maila le fa o pure lima suma fitu mai lima suma fitu tato fa ta vatasi ia ai fafetai ile atua o lena te fo ina maile manu malo ya tanu lo tatou oli o Yesu Keriso. Amen. Fa maya fa fetai le atua ai se mea len fa fetai le atua. Ona o ia na tatou mau ai le manu malo. O le upuna iai. Fo hai lono winga. Tau tere tinga haina tau le tau ai na i tatou manu malo. Tu sa o mai ai le atua ya tatou manu malo ona o Keriso Yesu. Tu sa o mai ai le manu malo. Famel fa Samoa ai fa fetai ile atua lena te fo ina maile manu malo ya te tatou talu lo tatou li o Yesu Keriso. Hallelujah. I fight a winner lale mai fa pertanire NIV. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Fa fetai ile atua len fo manu malo atatu mata atili ya ilmelia for inor manu malo. Ele fa pe tau tinga ina tau le tau ina ia maua tatou manu malo le yo men fo ifua maua tatou manu malo ona o Keriso Yesu mele le fa mala apostolo fa taila ia ile atua o ia na fo ina ia tatou manu malo tau tele I tau ina le tau tau te manu malo le ina tu ina mai le atua ala ia Keriso Yesu ma sa fa ila fa tusa le mo tangata fusu afa pe miliona manu malo pe tasi male lima pe 2 miliona manu malo alu lo tangata fusu tonu maya o tangata fusu le e umane pe fai tau fa lua na upua to tu mai lunga valu lo to fa pe nei me fa pele ko sau ko fusu e umane fusu anga e mau tangata le 2 miliona i ona furinga u pa tatu inga istam fusu tau I malana panga tono maya 2 miliona mang malo ia papa fai kau upu ku lunga ko papa fai kau upu ku mai lunga ko papa sam pingi lo 2 miliona na te maua ele sa ufafo tanga tana au lele e sa ufafo wa mafia fiera ungu sa ufafo o fa pengeri si maka sa ufafo wa fa pesta ko lang kama lang fa ya onga le si pikol maka wa isi uma ai ye kanga kala mangu malai penge fiki ai oi olong ko olua malang fanga le tangata le kinga inga fa alua fa kau upu kongu I ma sela ma sa ufafu mala nguko ma fia ala sa ufafu mala 2 miliona e kasi vai a so vai ai ku olong ko olua le penke kala penge fiki non ko olua penge fiki langa fangau penge fiki langa au ainga ele la nguko ma fia la kongu mai o ile penge fiki le tafe totole lungo sa taulu me nga le fa mai o fo I mai man malo ka kele kinga inga o komu mai le tasiale na lungo sa taulu tafe toto ali ali lo na itu matua mo nuti mo moya matua ali ali ona ivi aso faita wino matua masalo no toto tua vava ai tangata mai Isaia vava ai le au le pe la le se manga ai le penge fiki benefiti la langi ato oi ma mena le fa mai le maule fa taila ia ile atua le na fo I man vai tasia le man malo o le man malo ana tato fa taila ia ile atua le wo tato mau man malo say amen amele si atuelo automatau le atua fa pe atu le atua fa tai wo o man malo ono Keriso le atua fa tai wa e fo ina ya tau manu malo ona o Yesu Keriso amen talo la iolo a aule tua amen
Hallelujah. O le mele ta o fohai. E le tangata sautu e saumata ia. Fohai aku mele. Tu o tu fua e le tinga au ngō ma se afu ngā ruai, no ma se tinga haina ngā ruai, e pe o Yesu Keristo ngā lulungo sa taulo, tele popo ngā o le ma malama uma tātou le tala le mariu o Yesu, ai o le o manui ai o tātou vai. Tasi ale na oti, ma ngalo mai tātou. Paola ngā luanga tangata whai, o le whaafitai i le atua. Mele whai mai whai po lima sumar fitu, whaafitai i le atua o le na te fo ina maile manu malo, ia te tātou, talo tātou li Yesu Keristo, lima valu whai mai lo mal wha malo si la apostolo ia tātou. O le nei, o uso pele, ia o tautu mau male le whaanga e tia, ia rualu lo tau wha malo si ngā luanga leli, male lea unoa, ina ua o tau wiloa. E le o se mea whale au ngā tātou tautinga. E se o ranga lua matautinga ai le ulopo po la me tupua. I o tātou loa. E le alu vale o tātou tautinga ai le. O lo wanga i mai le whale tāpuai. O lo wanga i mai le mamao. O le alu au tupe i pāsese. O mea uma tautinga ai. Whai mai e le o se mea whale au ngā. O le fia moe ai sau. O le iai o tuangia ai sau. O le tautinga ai le li. E le mawhai o na ngalo i le tua whai mai. I o tātou loa. E le o se mea whale au ngai. Tau te fia. Wa leo tātou loa. E le ngau tātou o mai e so. Praise the Lord. E le ngau foi lau penisini na su mai ai. E le ngau lau tupe. Aisea. Langa leo tātou loa. E le o se mea whale au ngā o tātou tautinga. Mele le tātou whaafitai le tua. Amen e keu siano. Hallelujah. Ya nai tato tusia se sisila ile lote sano ni mta momo. Ya. Peto e tolu tato tusia lote sano nia. Mta momo fa po tolu. Ul faftaya Thanksgiving. Wai fa po tolu. E ta tau o na tātou mātou whawhetai e lea unoa i lea tua. O na outou. A wā ua tupu tele lava lo outou whaatua tua. Ua whaatele ina fo ilo outou whealafani. O outou uma lava taito o tasi. Se tātou whaitau ina whaatasi le mena. Ia. E ta tau o na mātou whawhetai e lea unoa i lea tua. O na outou. Le ausoi. E whaapei o na tusa. A wā ua tupu tele lava lo outou whaatua tua. Wa whaatele ina fo ilo o tau whealafani. O tau malava teito tas. Ok. O le kare sia le Tasaloni. O le na whaitala polo mala uso. Whai mai. E ta tau ona whawhetai le au noa. Lono winga o tala l'apostolo. O teimi umai whawhetai le atua. Ona re au uso e kolose. Le alma fuanga. Whai mai. O leo o tupu tele lo tau whatuatua. Tupu tele le whatuatua le kare sia kolose. Tupu tele le alolofa o le upuna whanga mai na whealafani. Whawhetai e lo. Te loa a whaoraina se sina e tatalo ai tau ana e whawhetai. Whawhetai le atua au sa uma na o ai. Ia leo whaoraina. O lea huso lea e tau na whawhetai whai mai. E tatau na mato whawhetai e leo noa aisea. Ona ua tupu tele lava lo tau whatua tua. O whatere ina fwoi lo tau whelafani. O tau malama taito o tas. Tangata taito o tas o le kalesia. O makua whealfangia maa rofa. Whapena fui tātou la hinga o le atua. O e lo mai mo mai ma tātou a hinga. Ia i loa o le tangata alofa. Say amen. Tā alofa les tangata alofa. Les tangata alofa mwhai ai o tā ua tangata alofa. Amen. Hallelujah. Mai le NIV le maulea. We ought always to thank God for you, brothers and sisters. And rightly so, because your faith is growing more and more, and the love all of you have for one another is increasing. O le lofo le tasi le tas, o tupu. Te loa le si me le tau whaftai le atua. E tau whono whaftai le atua. A whape whatateinga o paulo a o tau le kane si kolose, a whape o tupu tele le lofo le tasi, o na whaftai e le o le atua. E whape na fui tātou teito tasi. Tupu tele le lofo le tasi. Ia e o lesi le mea e wha marosia la inga o le atua. Ia e langona ina le lofa wha le atua. Te alofa i le stangata. Say amen? Ia, o stangata alofa. E whawhetai e la le vai. O le whawhetai e la apostolo. Whawhetai na ua mauatala. Alo lofa o le kanesia.
wa tupu le lofo le kalesia o le tasi le tasi tupu fato tu le kalesia fa mai Paulo tatau ono mato faftai le ono aso uma faftai esia tupu lo to fato tu te ro fia fianga ia me o tai va ia tu o uso tupu le lofa tupu fato tu amen o e faftai pe fa ia tu misa i fusu mai ia eles faftai se solo tu si le feso mta mo na lo alon sai tato tu se so son mer tato faftai ya fa marsia vo ya tato mo to fa manatu e tato le loto faftai e fa se sila ne ma le feso mta mo fa e posuma lima ma suma le ono ya le lo fa ta wina se sila yai fa mai le mauna o fa longo lo to fa to le li o Yesu Kristo ma lo to wa lo fa la pa ia malava suono o le mea lea o te le mapuai ile whaafetai. O ka se maanga Yesu. La me ole mapu le apostolo o na ua whaalongo le tala. Whaatua tangata Efeso. Toi alo lofa is tangata. Tangata pa ia. La meo tupu whamai Paulo o le mea lea o te le mapuai ile whaafetai. Ona oto o tauta ua oto ya utalo. Longa winga nganga maua e Paulo whamtalanga whatu tuara uso Efeso toi alo lofa i tangata mai lo Paulo kai mealangel whaftai lo lea tua ono Efeso mai Paulo le o tauta ua oto ya utalo. Te roa e esel matangofia le meo whaftai. O la apostolo whaftai na u whalongo le tala o la ua whatu tua tangata Efeso. L'apostolo whawhetai na ua whalongo le tala e alo lofa tangata. E loe o le ata lea o le lui tau le mo tatu. Ao sila mai foi mai mo, mai se tasi po maa ua, mai se tasi ne me. Te loa whata ua e meo leo le alofo le tasi letas. Tupu le loto whawhetai. Tatu ainga, toi matua whaola ola me tau le alofa. Alofa whale atua o le tasi i le tasi. Hallelujah. Si toi whaitawina tasi ala maulea. O le mea lea o whanongo longo i lo tō whato tua le li o Yesu ma lo tō walofa le au pa i o malava o le mea lea o te le mapua i le whaftai ona o tau o ai o tau whatatau le au uso i Efeso maua fo i tātou whatau fo i a tātou o le whaftai le i le atua hallelujah o tau ta ua o tau i au tatalo praise the Lord so lau tusi le salamu mtau poiva ko e kasika ko kusika ko tu ua loa ma lo lava la ingo le li fa ma lo si mai si tau watu nei me ia so swani tato faftai salamo mata po salamo iva salamo iva ya pa fai mo fa ma salamo iva fai mo fa samona yai hallelujah ote tar fa tau fatasi ya amen. Famaya, o te vivi yatu ya te oe Yehova malo loto ato o te tau o tu fo Yehova venga uma. O le upu vivi nei na o le whaafetai. Famai whapirotani e NIV, I will give thanks to you. Famai whasa mo o te vivi yatu ya te oe o tato lo le upu vivi o whaafetai. O le vivi o whaafetai. Famai whasa mo o te vivi yatu ya te oe Yehova ma loto ato o te tau o tu foi me wa faia ya ta o va venga mai fa pertani NIV I will give thanks to you Lord with all my heart I will tell of all your wonderful deeds le sile me le ka fa ftai le tua tau te tau o tu me wa faia le tua la se me faia le tua mo o le tau sa tau o tu mai o tau o tu va venga wa e faia o te hallelujah tau o tu fo yo va venga uma hallelujah I will tell of all your wonderful deeds ma ngai e mere kolose tolu fa mon mole tato ma mon muli foi lea yeleli o tato tauranga fa aftai kolose mtau po tolu praise the Lord. Ya, fai maua, fai tawina, fai po sumar fitu. Ya, sumar fitu, tato fai tau, ya,
O mea uma foi tau te whaia le tau taratala. Po le amio. Ia whaia uma lava ia mea i le suafo le lii o Yesu. Ma le whaafetai i le atua le tama ona o ia. Ma le whaafetai le atua i le tama ona o ia. Mai whapirotania, NIV. And whatever you do, whether in word or deed, did it all in the name of Lord Jesus. Give thanks to God, the Father, through Him. Give thanks to God. Tahua yo tato whaftai. Wa me uma tau te whaia. O le matau pulea. Se furu markasi mea le mana o Paulo e la vela ngalisi. Se furu kasi mea whai ngoe Paulo mo meo negative traits. Ma me se furu martasi fo mea le tau matau pulea. Whai ngoe Paulo mo meo positive traits. O mea laia, le whai mai leo male conclusion a Paulo. So se mea e whai le tangata. Whai mea uma, whai pe o le tautala. Pe o le amio, ia whai a mea uma lava. O na orsi wafo le li, ma le whaftai. Whaftai le atu. Lono e o le tautala. Ia whai ono Yesu. Ia o te tautala ono Yesu. Pa lengi lei ma le tala masan tatou ta ua tono le fionga le atua. Pe a fia tautala se tasi. Tautala e tusa ma le fionga le atua. Te lei o nei lui mo tatou uma. Hallelujah. Whai on so sane mai mo tatou. O ala mea tau te whaia. Whai tau taratala, pe whai le amio, whai o nor swafa Yesu, ma le whaftai le atua. Tatou mau mune mune wha mune mune. So le Filipi mtau poe wha. Ya. Filipi mtau poe wha. Ese le maa lia o le atua yanga me whai. E o le mau lea. Whai mai le Filipi mtau poe wha, poe ono ma le fitu. Whai mai. Aua na e popole o tau i se mea tas. A ia whaelo atu o tau manao i mea umalava i lea tua ile, tatalo, male whatonga, atoa male. Ok. Whaitawina. Mai le NIV le, o le NIV le, One True Translation, o le NIV le, whangain. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart and your minds in Christ Jesus. Whafonga fo le mau whasamo, whai mai. So se mea, awar popole. Awar pole so se mea. A whamaia, whaali atu le atua mena. Whaali lea, whaali e whaonga mea ia e tau o lea, mua o le tatalo. Lua o le whatonga o le sile tuenga tatalo. Supplication o le tatalo o le mele o le whatonga. O le tatalo le sau I prayer o le tatalo o le whatonga o le tatalo. Ma le whaaftai. Ok. Tatu wawai a tili le wingo le tala. So se mana onga se tangata e tala noa I le atua. E le ma whain whaaftai. O lan me whai. E ta usa o le tangata lona mana onga I le atua. A lan me le whai lo mai le fionga le atua. O a me popole ai. Whaaftai. O whaaftai ma sa ino tala noa. O whaaftai o le ngangane o le whaatotua. O le loto le e peru a whawhetai. Whawhetai le atua me ua I ona lima. Ma whawhetai le atua me ua anga I atu mo ia. Anga I atu mo ia. O ila le maule, whai mai. Aua le popole. O alama me popole le tangata. Popole le mea ai. Popole le lava. Popole le mea inu. Popole le penisini. Popole le kiso. Popole le paseso tamai tia onga. Popole le tōninga. Popole le kausala. Wale la whai kausala kami kiao. Popole, o la lava me whai mai, awal popole, aia, whai mai whaali atu whawhitai. I o whea whangi me o le, e mana o mia a leo ka whawhekai. Le ale wingor tala, e te whawhetai lo I le atua me tau te pole ai, o le whaatua tua wa iau lima. E se whawhekai e le se mea. Le I haran whawhetai, wa iau tātou lima. Te lo le whaatua tua, o le whaatua tua tau te lo, le wa iau tātou lima. Amen. Leo eu tatou lima. Mea ngā le whai mai le mau. Whai mai Paul, Filipi, au pole. Se ngā le kakalo I le atua whaale atu mea nā tau te pole I tatalo. Whaatonga, whai man whaaftai. A uma tatalo whaatonga, a uma whaatonga whaatatalo. Whai lo leo lau whawhekai ua iau lima. Whawhetai ua iau lima. O le stangata e tatalo nei ia I le manaonga le tasi. Toi o lesi tu la, toi tatalo manaonga le tasi. Toi o lesi aso, toi tatalo manaonga le tasi. E le ai levas whatotua o mau. Te lo tangata whatotua. Tasi alau tatalo o le solo na lua le atua whawhetai o leua iau lima. Ale mamlama tātou mareko a mareko sutas.
Maroko sutasi lusu malfa. O mea tau te tatalo tua ile atua. Ia whaatua tua e maua o na whaia lo le e hia mo tatou. Lala se mea le pole tatou. Nā se mea pole tatou. Whaftai. Vai le ta mai o le atua. Fefo se mea o le manau se o lai mo manau o lai po pole tau na tatalo ma whape atu le atua. Fua i mai le mea lea. Fua i mai le mea lea le atua. Te manau le mea lea. A whamaitus pa e whaftai. Nā mea tau te pole ei whaftai. Whaftai. Lala wingo na whaftai. Ua e maua. You have it. You receive it. Wa ya ohe. Mea tau o whaftai. O renga ngana o whatotua. Wa yo tatou dima. Le la tatou o atu whai ungo tausanga. O le tele i o me whai ei whai ungo tausanga. O le sistema Samoa tu uma me uma whai ungo tausanga. Alala me pole tatou. Tau angai whawhetai. Se saule atu e whai mo tatou. Say amen? Ya. Nea nasa meo. O e fie whaftai e le atua. Foi stay me walu fape wa missing of after the tour. Yeah, la to fatat faftai. Hallelujah. Thanksgiving. Faftai to fuata to me u faia le tour. Tato ainga mai mo mai faftai le tour. Tato umaina afia mai COVID, ngasi COVID. Or tato faftai le tour. Tato umaina fai fa malo longa online. Tato faftai le tour. Hallelujah. Ma u maina ya onga faftai le tour. Mana tua le talai ne pele to se fulu. Na umono fa malolo ai to to ta se failan fa ftai le tu. Mai lo Yesu a felis to iva ai to se fulu to no mai. Se lo le nganga o le tu e mana o fa ftai atu lan fana. Ya, fa manu ye le tu lo fa ftai ne fiafi. Telefoi taimi na mana onga tato fa ngaina ne sa na fa ftai ya. O se foi tangata le fi fa ftai e fi mana. Ave ye ne sa tato fie whaftai. O a mea taun tato wole toi whaftai mor mena. A whaile te mana o se tupe whaftai. Whaile te mana o se mea mor whai ungol wa yaso nei. Whaile unga tonge tamaiti se isamir sile a whanau. Whaftai wo iu lima. Ya. Tato tu lai mai whai tato whaftai. Praise the Lord. Tato ainga mai mo mai. Whaftai mai a oilo maota malo lawa. Alera mala mato whaftai tu samo nei. Tato kongeki fantasi le ngango le atua. Whai alau whaftai. Awa foi fua ina langa ese uma me whai le atua i tangata. Tō fua tato a onga uma iu au mai. E ina yuso ia nei ahinga pe ona mana o mia tatalo whaftai o whasauina o tō mai koviti suma le iwa. O en whamaloroina mai koviti. O en whamaloroina mai tau tonga. O en whaia tau tonga nei tau sanga. Ya o ena wala au mai mo mia fa malolonga whaftai wa e malolo whaftai wa whatea le atua ave ese le atua ia koviti suma le iwa ia te oe tato whaftai to angai whaftai hallelujah nei foi a fiafi o le nganga le nao nei fiafi le nganga nao nei yaso to yaso sao nei masina lona suma tas se fuma tas i masina ai ova ma ano nai me wa whaia le atua mo tatou a fai sa mo mi se so soni le vo yasu faftai le tu a fai na te mo mi so son faftai le tu o le foi te e foi me io te mana oi le foi le faftai le tu le wo mau faftai wo mau le ya se so tato le se mana onga a tato faftai wo tato mau faftai o nga ngana o fato tu faftai me o faia faftai me o anga i mai faftai me o tau no faftai me o le tau no o le o sa uni le tu e fatau no a fai o e sisira mai o ilungo lo moenga o e ngase whaftai le tua wa e malolo o le ngangana o whatotua fai o e mai mo mai o nei te mai whaftai wa e malolo fai foi o lo e tūlai lo ifo nei fale po tatou o lo i whafor tatou o walo tatou fale ie o le alava se falangona ti ngā falangona fulu falangona o tatou tino le ato toa whaftai wa e malolo o le whaftai o le ngangana o whatotua o le whaftai i mea ua maua ma le whaftai i mea ua anga i mai sauni la ia fai lau whaftai me le sia tue o ao talo atu i le atua le ia fiafi hallelujah talo lo ao o le wave offering o taulanga taulanga lulu ma sauni mai le loto ato e whawhetai a le atua mea ua ia whaia mo i tātou ma tātou whanau mo tātou ainga hallelujah whaleo ai le tātou whawhetai i le atua
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Se usu mai ala aus tatou pese. Hallelujah. Fai wai le tatou maftanga o tatou taulanga faftai lea i nea tua i nea fiafi mo tatou uma. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Fafetai. Yesu fafetai. Ilo. Wamalielo uanga Yau famanu yanga Yesu Si eu tato lima Tato fapeatu tama faftai Fafetai Yesu fafetai Ino walo Fateleba Malielo wanga Famanuya Yesu Sing it one more time, sing it one more time. Fafetai, fafetai Yesu fafetai Ilo walo Fateleba Wamalielo wanganga Yau famanuya Yesu fafetai Saunire yolo fafetai Yesu fafetai Katala le avanoa molo fafetai Nile ya fiafi So se mea ua whaia le atua Le anga le leio le atua Le anga lofa le atua Hallelujah O le fesoa swani mai o le atua Teimi tau te mo mia ai so swani Tato a inga mai mo mai Whaleo lau whaftai So se mea ua whaia le atua La vea ia le atua Lo soifua ma lo wola So whaftai le atua Lo na lofa Whaftai le atua Lo whamaoni Whaftai le atua Iona wavenga Tato tau atu ona wavenga Whaftai le atua O whaolaina o tatou wanganga Whaftai le atua o whapenao na Tauami o tonuina I tatou Whaftai le atua o mangalo o tatou wangasala Whaftai le atua o tauami o tonu I tatou le atua Whaftai le atua o nola na upu So swani mo I tatou I tatou whainga malanga Whaftai le atua o nola malos Whai so swani mai ai mo I tatou Whaftai le atua le ngai ngapaia Thank you, Lord. Thank you for your goodness, for your mercy, for your word. Hallelujah. Thank you, Lord, for the Holy Spirit. Hallelujah. Faftai telele atua. Faftai me ua whaia I lau whanau. Me ua whaia I mātou. Nei tau sanga. Samoa mia I mātou tupe. Sa e so swani. Sa e whai tupe I o mātou lima. Sa e au mai lau whamalolonga. Sa e whatau nuu I o tangata lau whamalolonga. O e na ngase mama mai tu ngā. Faftai le au whalolo lau fio. Whaiaun whamaloloina lau whanau. Hallelujah. So se atunu o lo mai moa mai ai. So se atunu o lo maua mai ai. Mai se o se o mato tunu pele o Samoa. Tama whaftai. Whaftai whainga malo wa saunia mo lau whanau. Whaftai mo taitai wa filfilia. Whaftai mo file mu o Samoa. O le eise vatau o le eise vevesi. Whaftai ngalua le nganga pai o lau fio file mu ai me uma. Whaftai le atua. Le ma fa matala ina lo lofa lo fa soi me ai lo fa soi me inu lo fa soi tupe lava se vai o mato vai o me mato te moe ai le tua fa fetai o na feta la Yesu Cristo fai lu a lope fai me o fangai man fenelei a la wa fio le se me te moe ai fa fetai lo ai me lo mato fangaina lo ai no fanga ma fale fa fale fa ta vale fa de poto fa de atamai Faftai faiva lo filima, faftai taleni ese wa foine lo fanau, faftai le yavano mafuta fatase o tangata, faftai le lofa wa totoyo mato loto mato chan lofa ya joy, faftai o vavengo failongo me mana, faftai ngalua no nganga pai o famarse o mato loto, faftai me mato tia wa faya boy mato, faftai lo li wino tangata ya ola lo na nganga, faftai le langi wa saunia mo tangata, faftai le ola fama wa ta
peneina mo so stangata fa tua ia toi faftai le toto Yesu o tau amio tonu ina ai matou faftai wa fa mangalo matou nga sala wa fufulo matou elelea faftai wa vei matou o tangata mamao tangata tau amio tonu ina ona o ele tua fafetai tele lava si ai lo ao mai talo atu ele tua. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory. Abesha langa fia ile tua. Glory. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Wafitia neyeleli. Toya watu o tato pesele fa leo to tato fa taile tua tau tere to ua nei fa. Mai le tailo tato loto tato fa peatu. Wafitia neyeleli. Wai le meo te moiai. O mea ai wai foi mai. O se Faftai lava le atua Loa lofa ua e Faftai loa lofa Ringa o te fia Yesu e wa whaafetai I whamanu yanga ua e au Pese mai ei ua o maoa Faftai ua o maoa Ua o maoa O manuia ua fiu e whaasoa Amene E ailo umativa Ona o lonta pao aika O mea ua o maua Ua o iloa ua lofa Yesu e wa whawhetai I whamanu yanga ua e auma Yesu o whawhetai Yesu e wa whawhetai I whamanu yanga ua e auma Yesu e wa whawhetai I whamanu yanga ua Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Hallelujah. Fale o ina nau tato whaftai. Ia I loa whawhitai ua e manuia. Au e te masarsalo o le fili lea o le upo le atua o masarsalo le leta tonu. Ia e tari tonu o oe o le tangata ua manuia. Ua whaamanuia ina. Whaamanuia ina. Aisa, mai o whaamativa ina le ia Yesu. Ina ia whaatamau ainga ina I tato. Tamau ainga I mawhauwhaunga, tamau ainga I fuwhanga, tamau ainga I sose mea. Tangoi o tato lima o plans ese. Tau te whita ngofi atua e whai o lo I aire manuia ia I loa whawhitai ua e manuia o manuia lau whanau confess positive be positive hallelujah I tusa mare upo le atua ia e saune te anga I lu maoto malau lawa ia I loa oe o tangata manuia o tama manuia tina manuia atali manuia afafine manuia whanau manuia ainga manuia. Hallelujah. O melea wa umon fata otua le atua mo tatou. Praise the Lord. Ia hanga le lei le atua I le tatou ai. Now sing for langa le asolua